1 di sèptèmber, awor aki nan, ta un fecha ku pa nos di SVB, di Banko di Seguro Sosial, ta un fecha pa nos históriko i importante. Mas aun pasobra e aña akinan e ta marka e 65 aniversario di introdukshon di e fondo di penshun di behes, se yama penshun di gobièrnu òf penshun di SVB. Ku dia 1 di sèptèmber, primeramente, nos tambe tin dos open dag. Uno djasabra, dia 30 di ougùstùs, i otro dia 6 di sèptèmber. Un ta na Playa, na nos ofisina di penshun na Vondellaan, otro ta na ofisina na San Nicolas. Durante e open dag akinan, tur persona ku tin un pregunta riba penshun, òf ke pa nos yuda pa hasi su petishon pa penshun, un pregunta riba app, òf un papel pa yena belasting, por pasa liberamente serka nos. Nos ta e dia akinan pa nos atendé ku públiko i tambe pa duna mas informashon riba e sistema di penshun. Esei ta un invitashon tambe pa henter komunidat ku tin pregunta i ke papia ku nos liberamente riba e 2 dianan akinan na Vondellaan i na San Nicolas.